Yala Zima today, Zima 24/7. Yala Basi. Bay Mama Yala the Mulas. Mba kama yana sign like amba ye die nu amba. Yaga. Ti ekwe die dike Zima mamwe ba ye pare. Te erika ne muara yebenya zo. No bora mo otonesu. Na no bora ro ka oye no ro pare. Mo fa baso ba. Ekene mo ye hoi gonu akwasara. Ni eyo kwara kan ke. Na ye baba ye vake. Na boni ya eke wura na ye bro basu azu ai mo ye kura ko hu ya. Dai mo umu ni nya gbare. De ba mo ye wa brechira babake a elkamo ole ekwayire na ni nya tanta ne ye ba chimbo ni ba kwa brechira mo ti ye ima Africa nya kono. Sanke ahun no boss ke de be ni ba hu ni ba nya hwe mo ti. Zan ni nya ipangre. Ya nya fi a se ye buru bi ba na ne record ka fa record ka mo o ya kono. Sanke ba hwe ngongo ni. Na se fa ko kire erika mo onya kono ala e gbasu ani anyu nya ne ase. Sanke ye kuye dane wo gbazo. Buti yam feke ye de nya de ye bu ye o ye de bi piara nke e ba ye gu abasa ba bo no ama ejima ne ejina mame de kan ke ejima de mo ba ye para o mani ne mo be go no ala nke de mo bere ye 2016 campaign la British na bi ga de was standard na o ga makira ani mu ka idin dere re bokko ya jur mo le ro pare ejo ka mo mgane ake nkar para bokko na mani modu ala ba de ba ka do ala sanka dum che hura ye jima etu mo re pare huwe na mani modu ala para na wes ti ejima yere de mo na ni adwene ye ko ye ba kura be tu aja ka para sa adwene re ngbachi de ya ejima no ngo so ti esere ke mu aba ya to na ma me ejima ne ekoti na wo mo ya de ke ya ka bi ewe fe no fa de bi oba na wa ne abua ore anya ba ka ewe doka ya mure ne no hwidede no eji sake a enwura ndo bi ehunzi egu so keke ahun no wi ke me for be ye de bi a onye bo ti be demonstrate be ma ahun wi ke mejima menyejima ba bu ma ne mbaresa but so ore ye bi ekobobo a no zi ke obenya maso nya se orukuri ejima don working mo ba ba ya na mo are ke ejima bi a nya butane wa yi yere nu a wo ye mpaso so bi o bara mo o be ajeje ti se to ai mo a be ka ejima no ko e ba zaki ti mo ya ba ha re ke ya ne abutane ewe ojima ye mo re ye njejera mafa wo de no ku ya sanke ahunwa de mo ba nwura ba nye de bi mo nya bo e biara o ka ahun ko ye kwase ne ma de ne aye ti ya dabasi ye idumuka mo ye akpare sanke ya be ya ri ebu ya kundum no o she bi anma ya ba ha nwa ba shere nwa ngrata wa abo emergency council meeting ya hora buti anya ase o keke ye de ka mo ye te ye mamure na na mo mamure ti krensa ye dia buti keke ye de ba bo 22nd 23rd 24th is Sunday ne igwa wa ifie buti October 22nd ye ba bo ye de na abo the 25th and the day be amuti se mke ju na ba bo no ra ba bo ngba ba mke nya se ebre kundum ne ibari wo mke ka uti ene jo ke da ba se ke ba ewe edori don work we ba bo no ra uti o ya na ke ba ya be bi che ke ade maka ku bo nyam number muti de bi am de mke o ba bi check na bo work ya ya sanki ele nyando yaza no nje sharia ne kama mua ya fema watu bwa ani ya kaka mo ya bobo ke ye
Mana yesi mana pronzo wazene no sana bu mamre biara o kedu mako mana pronzo wa busuan sana wako wo mamre mo kweke ewe mo obi aye babo amna ye mo yesi ide mo oda wuro show ye obi aye babo a na kuro show angume a imo ide o de ke ejira mana no ne bu mamre ti de be bia na twi biche na ri mi anu angre mu a imo ra ka wadu mane no mo ba ye so ande e fura anu wo kezi ba ti yɛda wase ɛnna no kɔ ba abɔ yɛ aso na bɛ de yɛ di ɛdo nyame yira bɛ na ɔbɔ bɛgyima ne ahobade ɔma de biribiara ɛyɛ yɛda wase